Ma yapharo hakchal sampani chini phaijak takhuk tei bukhuk songrokno hambai yapharwi ang kisisano kok sanai. Mo program ni pore Jirania ni Kola Bagano bo kaisa tini program 8:30 o thangwi aro manjagwinani kok. Bini bagwi ang je simani kisisa kok ang bo naraknai, tini nukha kaisa bus gari bai Kuaiphang Agartala route ni kaisa bus gari bai Hajrapara bwkhago bus gari phai tongo. Ang khub tongthok kai. Mo Hajrapara o 2004 salo puila tinini Kasko Rai Porishodni Kasko Ata Kripajoy Reangni nimontron bai oro phaimani. Chakmaghat o CRPF camp tongo. A CRPF camp o chini gari gura kabuwi himmang himmang ada mora wngwi oro sokpai kai. Lamthai boi ma thugra kai. Lama kwrwi aphuru hai. Tarpore boktobyo rinani bagwi ja mic khachimani battery se paijak hai. Ulo khai salaikhe battery change khainai. Ang hwnkha Chakmaghat o thangwi battery nahana hwnkhe hordi boro de boktita rwlainai ma swngkha ang hai. Phiyaba cherai khoroknwi borok tabukhe buma bupha wngkha na borok bo hai se. A jorao tini theke prai naina thangkhe 18 bochor age cherai khoroknwi khabrum lai hachwk kawi thangwi Chakmaghat ni prai 2 ghonta baino battery twi phaikha. Mic trang trang oro hachwgo mwswi hongtwi hongrwkha chwngno. Tini tawaisa oro Kasko Rai Porishodni mailuma khulumani pandao phai nukphai ang kintu poriborton nukkhai. Chini takhuk Komol Koloi bobo kaisa oro hukni nok tangkha, ang thangya ko hai se. Nimontron manjakno je kono somoi nainai oron theke 6 theke 7 kilometer hakchalo bini bo kaisa gairing nok aro tangkha bo hai se. Bobo elakanino khoroksa tabuk nagorik wngkha, abo belai tongthokmani kok hai. Teibo nangnai soknai borokrok Hajrao phai nok huk tangkhai, mo elaka teibo develop wngnai hai. Tini oro cherairokno mobile twijak nugo. Chini bwrwi bwsarokno chwngno borom rinani bagwi phainai cherairokno kwchwng kwchwng khlai nugo. Chini bwkha tongthok. Kintu chwng jotono swklwkjak, chwng jotono kwlwkjak. Chini borom gwnang takhuk thachingo ani age je boktobyo rwkha, a boktobyo angbo bujikha. Chwng mililaiya onek jaga. Kintu milinani hwnkhe bwkha khulogwi, bwkha bai se chwng thansa mangnai. Sabo kotor, sabo chikon aboya. Mol mol romwi siri sitini simi bo motha samung tangwi phai society ni bagwi chwng bono se swikriti ma rwnai. Ang tini oro sana thangya je omokno swikriti rwdi, omok ang sabo bahai je. TTAADC sabo swikriti rwnai. Dopha, hoda tei bini laibuma se swikriti rwnai hai. Kripa Joy Reang muchung khai da ang Kasko hwnwi sai man bai. Ang 2009 salo bo kaisa potrikani news muitu tongo. Chini ata Kripa Joy Reang 14 ta village ni Bru mothani bo khoroksa tangphang selection wngkha. Abo tabuk kok ya. Ang phano se Prai 13 bochor tini slai tei kisa umor kom kho ani. A jorano ang potrika porikha. Ekei Kripajoy Reang tini Bru Mothani Rajmatani signature soho certificate gwnang, anobo kaisa borok dolil rwkhai. Rajmatali siyai de dolil rwkhana mo khe ani proshno hai. Sabo kebeng, sabo kebeng ya kok ya. Je samung tang phainai, je thinango samung tangnai, bono asol Bru Motha wngnai, bono asol Bru rokni bagwi samajik babe samung tangnai hinwi swikriti mannai hai. Swikritini bagwi lorai khainani kok ya hai. Samung se nono sinimung rwnai. Tini chwng nugo, chini 19 sodani bising chini Bru rok haswk mwrwknai khe borok hai. Ang Ata Kripano prai somoi sao. Tangwi phaiya nwng, tangwi phaiya hajra. Are chakhwla bo twi phai maya, misti bo twi phai maya, nok huk bo twi phai maya. Phaile ang tam khainai ata. Emon dino phai kotor phainai. Hajra o phaima loge loge nok bongnai, twi bongnai, lama bongnai. Ahai khe phaina muchungo ang. Tini bo ang phaiya hwn tongmani hai te. Bo ano tin bar phone khaikha tini. Obossoi phaina nangnai. Obossoi ang phaiya hwn tongmani. Chartan jorao obossoi phaisinai. Ni bisna ni baklaijak tini, tini ma phaikha. Ang tongthogo chini takhuk Komol Thaching sao je o kamini borok rok aswk khe deprive, abo ang bo siwai. Khoroksa borok government ni chakri khlainai borok kwrwi. Kintu prothom bar thangnai ek mas age Khumpui Academy no twi jokhon chwng teacher eba tutor niyok khaikha, B.Ed pass khlaijak khoroksa cherai mo Hajra kamini chwng chakri ri mankhai. Chwng sana muchungo, haswk mwrwknai chini takhukrok tini je haswk naithogo, haswk tabukbo chwngno kwrwngwi tongkho. Aro kintu chini Bru eba Riyang sinai takhukrok borok kwrwi khe haswk bokolon kwmai thango bungai. Jampuio thangdi, haswk mwrwknai chini Bru takhukrokno, Atharomura phaidi, Longtoraio thangdi, proitek jaga haswkno mwchangri, haswk mwrwk tongnai, ha mwrwk tongnai khe chini Bru takhuk tei bukhuksong. Bongni bagwi chini uansukmung tongo. Chwngbo nugo, thangnai 38 bochor ADC o haphango achuk thanai kwbangma bodol tongo. Chwngno puila bodol hai chwng saka je chini Bru takhuk tei bukhuksong chini Bru society Hojagiri dance khaimani je Hojagiri festival, a festival no chutini din ghosona kha khe chwngno TTAADC o bubagra ni leadership o je haphang achukjak, bono puila, bono holiday ghosona khai rikha. Thinango norok nuknai, chini nok kwrwi, twi kwrwi, chini Bru takhuk tei bukhuksongni bagwi PTG doptor Rajya Sorkarni thani 75 de 77 rokni simi Primitive Group Program, poroborti somoi PTG doptor wngkha. A doptorni bisingtwi koti koti rang phaio, a rang sokphaio chini Bru rokni bumungwi, ar a rangno khaiklaiwi Agartala sohorni drain tano, thampui bwtharna bithi saro, Bru rokni rang phaimano community hall tangwio sohoro. Oro chwng onek uansukjaknai tongo. Chini Bru somajni, Bru hodani chini leaders rok tini oro tongo. Kasko Rai tei Kasko Rai Porishodni 22, 23, 27 jon, 28 jon chini leader rok tini norok bai chwngno share khlainani muchungo. O chini bagwi rang phaimani Buini brain o thampui bwtharnani bithi sarjakya twi chwng ayang bo chini mokol ma kainai. Bini bagwi amotwi haphang se chini nango. Je haphang Bru rokno hamjaknai, unni soda borokno hamjaknai, amtwi haphang tunani bagwi bo chwng ma chaitoknai. Norok chwngno tini nungkha, chwng sokpaikha ble oro. Takhuk Komol Koloi, oronino local MDC tei EM, ang bo khoroksa chini bodol ni wngwi tangphang, norok nungman loge loge chwng phaikha. Je kuno somosya o chini borok rok bagwi, chini Bru rok bagwi chwng khorang yachaknai, abo chini protigya ebong protisruti norok bagwi. Jekhane chini borok khorang bui yachakya, chini bodol aro thangwi chwng khorang yachaknani bagwi tiyar tongo. Norok nukha, jokhon twi ma nwnglaiya, ha kwran twi kwran nok kwran wng tongmani jora, ekmatro chini bodolni bisingtwi bubagra nogo nogo twi baknani porikolpona ma naharkha. Thinango emon din phainai, haphang jodi chwngno naikolnai haphang tubui mankhe, Hajra kamio twi tukunani, twi nwngnani, lama nok joto kichu sorkari chakri bo chwng tubui mano takhuk tei bukhuk chwng. Tini chini mo program ni bisingtwi hasteni joto takhuk tei bukhuk chwng jara hodagiri mailuma khulummani panda khlai tongnai jani jani amchaio chini takhuk tei bukhuk chwng khwnai tongnai. Chwng kha baksa mangnai, chwng greater ekta community Tipra dophani bisingtwi unni soda borok, tamo Kaipeng, tamo Darlong, tamo Molsom, tamo Tripura, Debbarma, Koloi, Rupini, chwng unni soda borok rok Tipra dophani bisingtwi chwng thansa jodi tonglai mankhe chwngno bui tei swklwgwi manglak. Tini ang mo program o bwsai chini Mithun Debbarma khoroksa Rubaru Mister World Tourism 2022 bo champion wngwi phaio. Sara biswo o thangwi bo tini championship o thangwi participate khlainai chwng uansugwi maya takhukrok. Chwngno nugwi phatar sarok tini uanao je mo Tipra rok, mo Debbarma rok, Bru rok, Koloi rok, Rangkhol Molsom rok bahai khe tini mwswk agugwi thang hai se. Oro achugwi tei kaisa nukha Bubar Debbarma, bobo kaisa naithokmani abo competition o Global Tripura ni aro khoroksa champion wngwi phaikha. Omo hairok thinango chini laibumao swijak tongnai, bui bai chwng kasrepjagwi tongphano, aroni theke pal thansa wnglaiwi chwng yok samani mankha, abo chini laibumao tongnai. Tini Kasko tei Raino ang koboknai, recognition ni bagwi uanayawi dophano bahai khe thansa khlainani, unni soda bahai khe thansa tonglainani, chini joto borom gwnang hoda okra rok oro tongo, norok bisingbo norok kok salaidi, hoda bai hoda chwng kwthalaiwi kotor dopha, kaisa Tipra dophano chwng songchawi thinangni charai khonairokni bagwi, chini future ni bagwi, chini greater society no chwng buini thani kwrak khe phunuk mannani a bwkhago chwng yapri ma romlainai. Ang kwbang tei kok saliya, tinini mo pandao mo mailuma khulummani bisingtwi chini joto Tipra dophani borok rok kaham kwrwng tongjabai thung, ebong chini mwtai chwngno ashirbad rithung, chini ha kwmai thangmani taoisa mo hao chini sason wngphinani a bwkhago jeno chwngno twlangwi thangnani tei phan rwnani bagwi khulumwino ang ani kok goron mwthak sino jotono belai belai hambai.